Maryam, gata akan tameulahirkan, akan lôn bi sidroe putra aneuk gata dan jih lôn angkat keu rasul, Teungku. Supaya bék repot. Supaya alat tulông, supaya nyak memudahkan melahirkan. Huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlah. Geutanyoe meyakini sesuatu geutanyoe Allah nyang bri. Peue atra nyang na bak geutanyoe Allah nyang bri. Tapi kiban makna Allah tukang bri, tetapi meudaleh ngon sikin bacut jih roh tukang peuputôh. Allah tukang bri, meudaleh ngon useuha bacut jih tukang useuha nyak jép padé, Teungku. Nyoe meunyoe meunan, enteuk tapeutimang lagée nyan pakri, enteuk tameuseudeukah pakon, karena meurumpok pahala kiban urang. Meunan tayakin, meunan tayakin. Hana cocok antara iman dengan sebenarnya, tetapi iman nyang dalam padina memang sempurna, ada tatamong dalam amalan juga tidak akan sempurna. Sebab karena adalah amalan zahir, itu adalah mempernampakkan amalan batin. Dit na jroh iéleumé geutanyoe bak nyan, dit na leumah u luwa. Kon peuleumah iéleumé nyan, Teungku. Watée tatamong dalam amalan, dit na murni jih, dit na na iman. Dit na na iman, dit na na ilmu, Teungku. Berhubung karena nyan, banmandum geutanyoe neupeugét lé Tuhan, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Bandum gata, he manusia, hana teukecuali sidroe ureuëng, banmandum teuh lôn peulahé gata keunoe bumoe meulalui rahim ureuëng syik teuh, peuyakin teuh posisi gata la ta'lamuna syai'a. Hana sapeue jeuet pih. Berhubung hana sapeue jeuet semua kegiatan di ateueh permukaan alam, maka lôn peujeuet buat gata. Nyan, wa alal abdi al-qiyamu bihaqqil asbab. Lôn peujeuet ateueh gata, ka lakée bak lôn, sudah useuha. Lôn peujeuet bak gata, tapeubuet buet nyan. Tahu contoh na. Sayyidah Maryam, watée keuneuk titik-titik akhir melahirkan Nabiullah Musa alaihissalatu wassalam, tentu adalah Allah Taala neuneuk peulahé Isa yang tanpa punya ayah, tapi itu merupakan pemberian Allah. Watée keuneuk meulahé droeneuh nyan neukheun lé Allah Taala bak Nabi, bak Sayyidah Maryam, "Wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlah tusaqit alaiki rutaban janiyah." Maryam, gata akan tameulahirkan, akan lôn bi sidroe putra aneuk gata dan jih lôn angkat keu rasul, Teungku. Supaya bék repot. Supaya alat tulông, supaya nyak memudahkan melahirkan. Huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlah. Cok boh keurma empat deh. Boh keurma nyang na. Huzzi ilaiki, wa huzzi ilaiki. Tusaqit alaiki rutaban janiyah. Cok jaroe bak cabeueng keurma, bak peuleupeuk keurma, mudah-mudahan tiep teupot akan lahé, akan leudah, akan glek rutaban janiyah, boh keurma masak. Tapajoh keu Tuhan. Nyang pertama, nyak na deuh useuha. Nyang keudua, mungkin dak ilmu dokto jeuet tatanyong, Teungku. Ureuëng keuneuk melahirkan, leubeh gét keuneuk melahirkan, pajoh keurma balée. Cepat. Ureuëng ileumé dokto nyoe singoh melahirkan droen teuk poh 9 uroe, poh 10 malam, pajoh keurma balée. Ipat bak Nabi Sayyidah Maryam kan beugét meunan. "Huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlah tusaqit." Gata tugaih jak cok dan kemudian alèh nyan tapajoh. Nyang pertama keuneuk peugah, hana mungken jigrôp boh keurma lam babah. Dan nyang keudua, keupeue boh keurma pakon boh kayèe laén. Mudah-mudahan itulah alat kelancaran melahirkan.